Alors, n'oubliez pas non plus que le fait de vous fixer des objectifs trop modestes vous privera du carburant dont vous aurez besoin pour prendre la quantité des mesures nécessaires pour surmonter la résistance, la compétition et les conditions changeantes du monde. Rien d'extraordinaire ne pourra se produire si personne n'était obsédé par une idée et ne s'attaquait aux tâches et aux défis qui l'attendent comme s'il s'agissait de quelque chose de vital, de nécessaire et d'indispensable. L'obsession n'est pas une maladie, c'est un don.